Salmo 62. Dios, nos úniko refugio. Pa e dirigent di kor, segun Yudutun, un salmo di David. Di bèrdat, mi alma ta spera den kietut riba Dios so. Mi salbashon ta bin for di dje. E so ta mi baranka i mi salbashon, e ta mi defensa, lo mi no wòrdu sakudí muchu. Kuantu tempu boso lo ataká un hende pa boso mat'é, boso tur, manera un muraya ku ta kènter, manera un serká ku ta sakudí? Nan a konsultá djis pa nan tumb'é for di su puesto haltu. Nan tin delisia den engaño. Ku nan boka nan ta bendishoná, ma paden nan ta maldishoná. Mi alma ta spera den kietut riba Dios so, pasobra mi speransa ta den dje. E so ta mi baranka i mi salbashon, mi defensa, lo mi no wòrdu moví. Riba Dios mi salbashon i mi gloria ta sosegá. E baranka di mi fortalesa, mi refugio ta den Dios. Konfia den dje na tur tempu, o pueblo. Drama boso kurason so dilanti, Dios ta un refugio pa nos. Hende di nivel humilde ta solamente banidat, i hende di puesto haltu ta un mentira. Den balansa nan no ta pisa nada. Tur huntu nan ta pisa ménos ku rosea. No konfia den opreshon, ni pone speransa bano den ladronisia. Si rikesa rende, no pega boso kurason na dje. Un bia Dios a papia, dos bia mi a tende esaki, Poder ta pertenesé na Dios, i miserikòrdia ta di bo, o Señor, pasobra bo ta paga kada hende segun su obra.